Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semangat pagi. Semangat pagi. Pagi-pagi nih Bang Dival, tumben-tumbenan Bang Dival. Pagi-pagi jam berapa ini Bang? Buset, jam 6:30 pagi nih. Kirain Jamila kurang montok. Aja bisa aja Bang Haji. Habis Bang Haji susah banget di syuting sekarang. Banyak banget tamunya, udah kayak klinik Tongpang. Alhamdulillah. Tabarakallah Bang Dival. Iya. Alhamdulillah. Aduh, alhamdulillah ya Bang Haji ya. Nah, jadi kan kita enak nih nge-reviewnya pagi-pagi otak masih fresh. Pastinya Bang Dival. Iya, udah nyarap apa Bang Haji? Alhamdulillah. Makan pakai ini Bang. Hah? Pakai pakai nasi. Pakai nasi ya, iya. Pakai nasi uduk. Iya. Oke, langsung ya Bang Haji sebelum kita mulai. Nah, ini kita dari kemarin bahas kita bisa bantu cicilan yang batuk-batuk. Nah, Iya. gitu. Ini kita pengen kerucutin lagi nih. Oh gitu. Nah, jadi kan di Saria Mobilindo ada ya apa sih pelayanan buat nanganin teman-teman yang apa ya terbelit cicilan mobil Iya. yang udah nggak sanggup bayar, yang batuk-batuk. Iya betul kayak Bang gitu ya. Dival. Nah, itu bisa dijelasin lebih rinci lagi nggak Bang Haji? Oh, insya Allah bisa Bang Dival. Ya. Jadi begini, fenomena yang terjadi nih Bang Dival. Ya. Jadi ada customer di tengah perjalanan, di tengah pembayaran, itu dia ngalamin masalah angsurannya bengkak banget Bang Dival. Contoh 5 juta. Tapi dia pengen angsuran yang setengah dari angsuran itu deh. Oke. Jadi mobilnya itu kita lunasin, setelah itu kita kasih mobil yang dengan harga nilainya setengah dari angsuran. Oke. Iya, sehingga nama dia tetap baik, bagus. Takutnya kan ketemu oknum kayak gini Bang Dival. Dia ditawarin, udah unitnya kembalikan aja. Nanti namanya bagus, nanti kasih bonus. Biasanya itu Bang Dival 10 juta. Yeah. Secara pikiran awam itu memang lunas, bagus. Yeah. Tapi secara sudut pandang leasing, pembiayaan itu namanya dia nanti akan di blacklist. Seumur hidup nggak ada obatnya. Bener kayak gitu Bang Haji? Wah, itu banyak banget Bang Dival yang udah datang ke sini. Akhirnya ya? iya, atas izin Allah itu kabul Bang. Ya. Beres ya. Alhamdulillah. Bang Haji ngomong-ngomong udah berapa orang yang ditanganin seperti itu di sini Bang Haji? Bulan lalu sekitar 6 orang. Iya betul. Yang terbelit hutang cicilan mobil. Betul. Iya, dari jualan kita 22, 6 yang kayak gitu Bang Dival. Oh gitu. Oke. Salah satunya Bang Haji nih apa dia kredit mobil apa, terus berapa bulan lagi Bang Haji lunasin. Jadi kriterianya seperti apa nih Bang Haji yang bisa di cover seperti itu? Oh gitu, baik Bang Dival. Itu sekitar estimasi pembiayaan kurang lebih 100 ke bawah Bang Dival. 100 juta itu ke kita bawah. prioritas Bang Dival. Oh gitu. Karena mereka udah kasihan Bang Dival. Oke. Harus diduluin yang lebih urgent. Yang lebih urgent. Iya. Oke. Kita urgent. Oh, yang kayak gini-gini soalnya yang udah segini-segini tuh. Oke. Biasanya orang-orang yang takutnya orang-orang awam mengenai hal ini Bang Dival. Yeah. Ini kita kasih tahu Bang Dival. Mohon maaf mungkin yang awalnya ngambil mobil itu nekat, tapi secara kemampuan pas-pasan. mohon maaf pas-pasan. Nah, akhirnya di tengah jalan batuk-batuk. Betul. Yang kayak gitu-gitu Bang Haji prioritasin cover iya, pasti Bang Dival. Itu yang kayak gitu-gitu karena kasihan Bang Dival kalau nggak tahu. Dia namanya orang awam kan ikutin aja. Soalnya banyak Bang Dival yang datang ke sini tuh begitu. Wah, untung saya nggak korban. Oh gitu. Akhirnya kita langsung beresin. Sip. Ya alhamdulillah. Dan kalau misalnya belinya di sini Bang Dival, itu kalau misalnya dia angsuran misalnya di jalan dia misalnya mahal, dia udah nggak sanggup bayar, itu kita cariin Bang take over resmi, tapi dia bisa upgrade dengan unit yang lebih muda, angsuran lebih ringan. Oh gitu. Iya Bang. Kalau misalkan Bang Haji udah deh saya balikin aja kembaliannya duitnya gitu. Oh balikin aja Bang. Iya bisa nggak? Bisa buat Bang Dival dan netizen apa sih yang nggak bisa? Iya, ngasih kaku aja. Bang Haji aja jadi nggak enak. Nggak bisa bikin kaya Bang duit kita mah, balikin aja lah. Oh gitu ya. Iya. Ya udah gitu kalau di sini misalkan nih gue nih pengen ngambil di Saria Mobilindo. Gue cocok nih DP-nya 15 juta. Iya. Nah, terus kan proses leasing tuh. Nah, pas lagi proses duitnya kepake 3 juta. Ah, itu mah tenang. Gimana tuh? Gini Bang, beli mobil rasa saudara Bang. Oh gitu. Iya. Iya. Apa tuh Bang? Apa tuh? BRS Bang. Apaan? Beli mobil rasa saudara. Oh iya BRS. Iya. Saya singkatannya. Oh gitu. Jadi iya kurang-kurang dikit nih Bang Haji. Duh, kepake nih kemarin hajatan kayak gitu kan. Iya. Kepake 3 juta misalkan. Sisa 12 juta. Oh itu ada tuh Bang, saya pengalaman Bang. Jadi tukang nasi Padang, nggak apa-apa nih. Nggak apa-apa. Jadi dia bayarnya tuh dicicil Bang. Oke. Dia waktu itu setiap Jumat berkah, jadi dia bikin nasi Padang. Iya. Dia kasih ke masjid, ke ini anak-anak yatim. Panti asuhan. Iya, bayarnya gitu Bang, difotoin sama dia Bang. Oh. Pernah tuh Bang saya begitu. Iya. Jadi gini ya, lu beli mobil sambil beramal. beli mobil sambil iya, beramal bener, gitu. Betul. Di setiap hari Jumat ya, Jumat berkah gitu iya, ya. Jumat berkahnya kita. Kebetulan alhamdulillah nasi Bang. bungkus kayak gitu. Betul, di sini rezeki
kita bagi-bagi. Iya, karena itu kan emang harus kita berbagi, Bang. Betul. Insya Allah kebagian berkahnya ya. Betul, dan customer ikut-ikutan, Bang. Jadi dia tuh nanti dimudahin sampai lunas. Oke, kapan-kapan kita ini ya liput kegiatan Jumat Berkah Bang Haji boleh? Insya Allah. Insya Allah ya, kita liput ya. Ini bukan tujuannya bukan ria atau gimana ya. Tapi memang itu Bang benar terjadi, Bang. Iya. Gitu biar teman-teman tahu apa yang dilakuin sama Syariah Mobilindo setiap hari Jumat. Kayak gitu. Ya tujuannya kita pengen ngasih contoh baik gitu Bang ya sama penonton ya. Insya Allah. Iya, pesan moralnya ada bahwa kita tuh harus berbagi gitu Bang ya. Insya Allah. Jangan cari keuntungan semata. Iya. Betul. Iya Bang. Gitu. Nah, terus doain aja Bang. Amin. Ini Bang apa namanya istiqomah saya. Istiqomah. Iya, istiqomah Bang. Istiqomah. Ikatan istri takut istri. Ikatan suami takut istri di rumah. Istiqomah. Iya. Belum. Nah, istiqomah disingkat-singkatin kayak gitu. Iya. Susis dong Bang Haji ya. Iya. Bang Haji. Apalagi yang mau disampaikan ke penonton nih? Nanti lu sebelum lu sibuk lagi, apalagi yang mau disampaikan? Ya paling itu aja sih Bang untuk sementara. Jadi kita yang penting customer harus peka gitu Bang. Oke. Ada masalah ini sebenarnya tuh waduh penting banget. Sip. Iya datang deh ke sini silaturahmi. Iya sambil ngopi ngobrol perkara iman. Saya Bang Haji. Oke, Bang Haji, ini kembali lagi ke masalah cover buat teman-teman yang batuk-batuk nih. Tadi kan Bang Haji bilang yang diprioritasin yang cicilan mobil, nilai mobilnya tuh di bawah 100 jutaan. Betul. Kalau yang di bawah 150 jutaan gitu. Iya. Batuk-batuk tapi sisa angsurannya atau nilai pokok utangnya itu sudah di batas kriteria Bang Haji itu bisa di cover juga nggak? Insya Allah bisa. Insya Allah Bang. Kita bantu Bang. Namanya orang minta tolong kan masa iya kita nggak bantu Bang. Oke. Iya kalau bukan saya siapa lagi Bang? Insya Allah banyak orang lagi. Iya Insya Allah ini bisa nularin ke showroom lain Bang. Ke showroom lain betul. Iya Insya Allah. Jadi nanti transaksinya lebih smooth aja Bang. Lebih lancar, lebih enak. Lebih berkah ya. Betul. Sebaik-baiknya manusia adalah yang bermanfaat bagi orang banyak Bang. Artinya gini Bang, dengan adanya Syariah Mobilindo, jadi banyak customer yang ada masalah bisa kita bantuin masalahnya Bang. Oh Insya Allah ya Bang ya. Insya Allah. Ya, karena gini Bang ya nggak ada rumusnya ngebantu orang, memberi orang ya, membantu orang kesulitan, memberi orang itu bikin kita jatuh miskin. Nggak ada Bang. Nggak ada istilah kayak gitu ya. Malah kita makin insya Allah makin berkah ya. Berkah yang penting berkah Bang. Iya. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Nah sekarang nih ada mobil apa aja yang ready stock? Yang ready stock Bang. Nah tunggu dulu. Kan ini dari sekian banyak mobil nih di showroom, itu mobil pesanan semua. Udah nggak kayak dulu. Mobil siap dibeli, siap dibeli. Sekarang mobil pesanan semua. Sekarang tanggal berapa sih Bang Dival? Tanggal 4. Tanggal 4 ya. Customer yang udah pesen di sini sudah 23. Tanggal berapa Bang? Tanggal 4. Tanggal 4. Iya. Customer yang udah inden 23 Bang. Mobilnya ada nggak tuh? Sebagian ada, sebagian belum. Itu waiting list Bang. Masih dicari. Iya pasti lah. Tapi tingkat kesulitan pencarian mobil tuh gampang apa susah? Susah-susah gampang. Gimana Allah ngasih rezekinya aja Bang. Gitu. Jadi penonton harap bersabar aja. Iya. Yang pengen waiting list ya. Iya. Pokoknya gini, Marjuki kacang tanah. Kalau emang rezeki nggak kemana, udah. Iya. Kalau booking itu berapa sih Bang sama Bang Haji biar waiting list masuk waiting list? Nggak usah banyak-banyak Bang, 5 juta Bang sekarang Bang. Oh sekarang 5 juta? Iya. Oh gitu? Iya. Biar kita keseriusannya kan lebih cepat gitu. Oke. Prosesnya. Pencarian mobil berapa lama? Estimasi 1 minggu Bang. Kalau misalnya dalam 1 minggu nggak ada, dia mau minta kembaliin, kita kembaliin hari itu juga Bang. Oke. Kalau misalnya dia tetap mau nunggu, kita kabarin mobil progres terbaru Bang. Oke. Dia ini Bang orang yang pertama kita, karena kan udah banyak Bang orang nih mesen tapi nggak mau ngasih. Itu mah ratusan. Oke. Kita ambil yang serius aja Bang. Kalau mau ya udah 5 juta. Oke. Nanti kita proses. Mudah-mudahan nih tingkat cepatnya lebih cepet lah. Lebih cepat ya? Iya. Oke. Gimana DP ya? Oke gitu Bang ya? Iya. Nah, oke jadi kalau mobil nggak ketemu dalam 1 minggu, terus teman-teman udah booking 5 juta, dibalikin 100% ya? Full ya hari itu juga ya? Tanpa dipotong spesial pun. Betul, tinggal kirim rekening ya? Iya, norek, tinggal kita tap, kita beresin. Oke. Nah, Bang Haji, ini kan misalkan yang di-approve nih, mobil udah ketemu, terus data dicek udah approve. Iya. Nah, kan udah masuk 5 juta. Iya. Misalkan DP-nya nih 17 nih. DP 17 juta. Iya. Nah, itu tinggal nambah 12 ya? Betul. Kayak gitu ya? Betul. Nah, itu. Bungkus. Jadi yang 5 juta itu ya artinya masuk hitungan DP ya? Iya. Tinggal tambahin aja DP-nya. Betul. Kan udah ngasih 5 juta. Gitu. Bungkus Bang. Bungkus ya? Iya. Siap. Pokoknya iya, jangan lama-lama deh. Oke. As-shalatul minal iman.
Apa tuh? Malu-malu nggak keduma. Ya, bisa Ini aja. mobil murah banget Bang di belakang. Tapi Iya. kita nggak bahas di video ini Bang. Oh gitu, di Ini mana? terlalu panjang, biar penonton nggak bosan nontonnya. Untuk Indie Tour kali ini kita bahas mobil murah ready stock ya. Iya. Ini ready stock. Siap, satu-satunya nih, Bang. Satu-satunya, Iya. belum ada majikannya. Belum. Ini buat teman-teman yang penasaran sama kondisinya, akan Bang Dival perlihatin di video selanjutnya. Siap. Tetap di Syariah Mobilindo. Siap. Bang Haji, terima Ya. kasih. Saya mohon izin lihat-lihat mobilnya nih. Siap. Oke, Bang Haji, makasih ya. Ya. Kita tutup dulu video yang satu ini. Sampai ketemu lagi di video berikutnya. Siap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.